maphaningsālākmana. Li achon thingnaona, ami lungda ka, thāda i ninglila, khi sārakhala, kachipāna sākaphārakhala, ningli kachungkha bichar sāya, kha ina phaningunga, i ngasotnao akha hi laa semkapi theiya, chieina ina ali shanaowui aman kasakwui apongli, ali share sālaga, ana ili lyrics hili kachungkha help sāmiya, laga laa hi aruiwui shanao saikorali ina laa hi dedicate kasāna, mathāsālapaiya, mamathāsālapaiya, kha nathumna meaning chili nganā chi hāngngaiya, aman kasak ashanao. Matakhak ashanaonawui khamathāna sāri. Napuphorna la maningkha mathāshairon. Tampakwui timrawon kathāna, horngasaklu nawui kaho. Thaomei chi. Zingthanlamwui kaho thāna, horngasaklu. Ningshida masot mili aman kasak shanao hiwui vang. O shanao, naningai airiri kahao ngasaklu. Sākashi okthotna khangachee shamathru khangaphao thālapai. Kachingri kahai leiwui khamiwui angachāngwui khayuli. Shanao kaho nathum yurwui khamataiya kahorna. Hāngchithei tamchithei milu khamashung shong chi. Ningli chukharu maleila, zatka khamashung chili khayuisa. Phanglākra shanaonawui seihā ngai. Ningshida masot mili aman kasak shanao hiwui vang. O shanao, naningai airiri kahao ngasaklu. Sākashi okthotna khangachee shamathru khangaphao thālapai. Kachingri kahai leiwui khamiwui angachāngwui khayuli. Rālu Proholi khamathān khon eina masotmisa. Sipa tingtheilawui ningkhamei laina ngasoda. Kayākha ringkaphā chizi Prohona tamkhami nawui ma. Khangachei leikashi pāngli ina laa sāshingra. Ningshida masot mili aman kasak shanao hiwui vang. O shanao, naningai airiri kahao ngasaklu. Sākashi okthotna khangachee shamathru Angachāngwui khayurli, kachingri kahai leikhamiwui, angachāngwui khayurli. Amen. Ningshinaire. Ningshilāk haira cho Shunring, arui ana aman kazat shanaowui seihā kasā ngahānkāmi kajiwui laa ithumli sāmihaira, ningshihaira, Shunring nawui music career li mayākhamei, mathākhamei samphangda ithumbingli sokhami kachungkha khamalānna ngalānao, shanao akha ngasāranu kaji chi hāngngaida leiya, ningshilāk haira. Arui ithumna next hi entertainment hi Amei Pakmi, awui eina nganāra. Amei Pakmili entertainment li zangsei kaji eina, ishi hi as khipāmeina theile chongda khararchan kasā chang, chieina thāda messenger eina connect sākhangarokna ini hi, chieina ali ina hairap eina call sālaga, cho kathāda nali introduce sāmira kha, besides being an excellent comedian da hāng chieina, ana Cowboy for Jesus da hāngmilu da hāngrāsai chang. Da chi kahāng mangla iva mangaina haina chang, kha chili zangser kahaina, awui hāngda khalei chi, behind that name yang title chi leifu kajina yang, awui ministry ngacheihāng eina leida lei, awui comedy khararchan hāngkazat mang maningla awui thāda personal ministry hila leida leiya, chieina ali thāda personally khararchan sālu, theingai kha chungmeida yang. Kha iva Amei Pakmi hi thāda one of the best comedian na da iva phaninga, laga a hi thāda proverbial sālāk kahai comedian akhana. Thāda matuishok papa machila thāda kakhalat leilāk eina, thāda marakhali sarcasm la thā chang, thāda kahāng chi laga meaning leisā yang, laga thāda tamkhuipailāk kahai jokes la ngasāya. Chieina aman saklāk kahai mina, chieina arui ithumwui shanao ngarumsak, Tangkhul Shanao Ngarumsak Long Delhi hilila kakatom sāda, ithumwui atam hili nala rāzangmila cho da khangahān chitharan, ala mathānda thup eina, kala mayāngailāk eina, yang, mayāmida, arui atam hili ungngarummida leiya. Chieina arui atam hi Amei Pakmili mida leiya, nana atam chi khuimilu, nawui atam chi ithumli thāda refresh sāngasakmilu akha shida yang. Chieina ali welcome kasā sāda ithumwui khito emojis leida lei chang, chili apāng kaphela sāsa, or maningakha live eina phengai khala kaphemilu. Introduce kasāla thukna da sāmihaida phungrarmara. Arui aja hi thāda hikathā atam hili ithumna kazatna shong shong mazatpaila da ithumna sai da ithumna zatngailala ayar chibingla zatkapai chiwui vang eina zatpamda kha, aja thāda shurkhuimilu da Tangkhul Shanao Long, Ngarum Long Tangkhul Shanao Delhi. Hina thāda hāngrākhami chiwui vang ningshiya, ina phaninga Delhi hiya Tangkhul second district na, Ukhrul next to chang. Thāda hili ka, Delhi li kaikhava Tangkhul mang, Tangkhul kachungchik pai, ina freshers meeting kasā chili. Stadium akha chi thāda puilaga, pamtheilaga, ningyāng unglāka da, chi chili Tangkhulnaobingna thāda chiyākha mapung phāda pamlaga, thāda meeting sālaga, lungsānlāk eina pamda khalei theilaga, kala wortamli mangā vālanla khalei theilaga, chungkha ringphai. Ina hāngching jina, iva online li khikha masāngaimana, miva zat matheikha iliva thāda tuila marāmana, khamatuila mamatuingaimana. Akui chungda theikhava thāda matuingaimei, kala tuila chungmei, da kahāng. Kathāla aja hi, akui matheilākla thāda, kathei thāda, hi akui tarākha leida khaleina da phaning thāda matuilāka taola. Aja ina hili nathum shanaobingwui khikha hili thāda kharā hi thāda namphu einala kharā maningla kha inala rāngarumngailāk eina kharāna. Kaja iya shanaoli leishilāka. Shanao makhaleiwui kachot chi theikahai mina. Arui aruila theipamda khalei. Chieina, ina hāng jina, ishāvā eina ishāvāli. I ja ishi ava ishāvā ithum thāda phazā pam, phazā pamlaga ishāvā khuram vāzāakhava shimwui khamakui chi, kala shimwui rot khamarat chi, kapai maningzin. Chieina ina ishāvā ishāvā tam pam leilaga ithum phazā leilaga ina hāng. Iya, mi hi kazat zat zat sāra. Mikumo hi, ala thipamra, ila thipamra, thisāki, kathāla nani hi, nanila thipamra. Kha thipam, thiripra jisālala, naniwui ngachai hili ishāvāna naolo. Akhapa hina naokahai ot mashokmara. Da ina chi hāngpam, chieina ishi thāda manipam. Thāda chithāi, shanaobing hi mazangkhava, shimli kapam hi matuinao. Then aja Tangkhul ithum miyur alungli shanao makazang hi, shanao mapung maphāmana, kaji hi hāngngai. Arui aja topic hi, athang speaker khangateibingnala, khikhala tarākha hāngngaida kathāla i chi mapanluikei, kha ina hāngngai panava, topic hi ajawui Tangkhul shanao, jao. Ajawui Tangkhul shanao, jao, da arava, ajawui Tangkhul shanao hi, Tangkhul shanaowui shongza hi yangsa jiakhava, ara thākha, ayāwui Tangkhul shanao hi makatheila mathāpai. Ayā hi kathā sā. Achonthang chi kathā sā. Laga ara aja hi kathāra, kaji hi makathei mathāpai. Kaja, ithum shanungkha Tangkhul shanaowui thāda kharing shongza hi sārākahai, kala okthui kasā, position, status, khi katonga hi thāda kapeokungser khayang atam tharan. Ithum hi kapeokung hili, kathāla kapeokungki kaji hili, arui ina hāngngai panava. Ajawui Tangkhul shanao hi theipai khavai, ayāwui Tangkhul shanao hi kathā sākhala kaji kapeokung hili. Hi kapeokungki kaji hili, chili ngasunki kaji khikhala jiakhava chiva, ithumwui ngashan, ngashan hi eina kapeokungki. Hili Korea wui ngashan, Shepshiwui ngashan eina Tangkhul shanao hi define sāsi jiva. Ulta ashok yang, chieina ithum hili, thākha ithumwui ngashan hi kathāda leisākhala, shanao alungli ithumwui ngashan hi kathāda leisākhala, shanaobing hi ngashan alungli kathāda leisā, kaji hi ithum hi theiphalungki. Chieina arui ina ithumna sai kathāda, sai ka, nathumnala theida, ngashan khaung atam tharan, atam akhali ithumwui shanaobing hi, thāda lui vālaga kitchen li zāthang, la naokhui, la tara ta kachon ngasi, laga thāda nemlāk eina thāda okthuisai, kala ithum kha, mayarnao alunglila thāda, tuila mamatui phāsangpai, kala, o, shanaona khikha chi, kha sai kapaplo, kaji khikha, thāda nemlāk eina leisai, kha, aja hi kasai khayangakha Tangkhul shanaobing hi tamkakhuila tamkhuiman khikha da, achāla kachi thāda leikasā chi, ajava chuilāk eina, ithum hi wortamlila, hi, thāda technologically, thāda ara ithum hi, shanao, mayarnaobinglila ngaraichālaga, hi shong shong masākashap maleila thāda khalei hi theilaga, kachungkha hi phai. Ara ithumwui status hi, athumwui chuikhamei chili khangkālaga, thāda shākha chuida leida khalei hi ningyānglāka. Shanao hi define kasā hili ithumwui, ara thākha Tangkhul shanao hi, kaji eina hiliva, ayarwui khangateiwui, mi yur kateiwui culture eina define sāpai. Ithumwui culture eina define sāwui jihaoda. Thākha ithumwui alungli, Tangkhulwui alungli, shanao kashok kaji hiya, khili kahāngkhala, thākha kaji. Chieina shanao kashok ithum, so, ithum society na, kala mayarnaobingna, shim, thāda mi saikorana, shanao shoka kaji khikhala, kaja, awui makun chi, china chi. Chieina chi makun chili kahāngna, shanao kashok kaji. Chieina ara thākha makunbing chi khi meikhala chieina chili, ithumwui culture liva, shanaobing hiya, chānhān, lanhān, unglāk kahai, ngahāntheilāk kahai, kala atam apam thei, ot mangā ichao ot ngarut thei, laga, thāda khalei, chikathā chili, ana, awui ara chi, thāda shanaona sākharan otla theina. Kala mili shanao sāda ana kathāda ngahānra khala chi theina, khikha ningai, khikha katongkha chi, awui chānhān katongkha chi, chili kharup khuiserlaga, awui ara chi shanao shoklāk. Da aman saklāk kahai shanao. Da ithumna kahāng. Da chi, chānhan, thingphun luivat, o awui tuimatui khikha kasāli, khikha hāngda khalei chi culture na chi. Awui tuimatui chili, ithumwui culture li, shanaonava hithāda ngahān, nimsor eina khangahān atam tharan chili, to shanao kashok kaji chi culture na to. Then shanaona ithumna ot mareksek eina thāda sākharan khikha laklak sā chila, oh, shanao shoklāk chi culture na. Thāda ithumwui culture eina, kaji miwui culture liva khikhali shepshiwuili chi chap chithāla malei. Shepshiwui culture athum chi, athum define sā ara chila. Ithumwui alungli shanao shoka chi, ithumwui ngashan eina thāda ithum yang tamda chithāi. Kala chieina, arui, ithumwui shanao hi, shanao shokhaoda ithumwuili, aja tuihān, chānhan hi khamathāwui vang eina, aja ithum, chi ithum culture sāhaomo. Then aja chi rarkahao, then ara chiwui alung chili okthuihaoda, aja ithumwui shanaobingna, atamna khuikharā alungli, ayang leili zatung zavāsāla, hili athumna, hili aeroplane li pai zatlala, jahaz li zatlala, hotel li pamlala, ot sāzatlala, lairik tamzatlala, khikha sāzatlala, ithumwui miyurli, ithum Tangkhulnaobingli, atam tailāk eina, athumna leikashi, ningkachāng kaji hi, hili khangatei, long pant thāda, skirt khangkāwui eina ningchāngla maningmana. Makeup tengtei yeksong vangla ningchāngla maningmana. Kala chili, khangmeina haoda ningchāngla maningmana, ngalā mathāna haoda ningchāngla maningmana. Kha ithumwui chānhan, lāhan, yang, shanao akhawui sāran vāran chi theilaga chi, ngahuirinao eina chi, chi kasā atam tharan, chili, athumna ithumwui culture thāda chili yanglaga, thāda leishi kapai, kala ningchāng kapai chi zanglaga athumna ithumli otpam kachidali, khikhali ithumli, athumna haingaiya, kala chili chipamngaiya, chi thāda khan, then aja ithumli, ayarli ithumli, ithum yurli demand sākhalei thāda hi chiwui vang, mahoda khalei hi chiwui vang, ithum culture chiwui vang. Aja chiwui chi maleisāsi kajiva, ithum chithāda mamahosāmara. Kala, arui, ithumwui culture hi, aja ina hāngkhangai pa shanaobing hina ithumwui culture hi, then ithum culture hi matailāk haokida, hi matai haokida, thākha hi culture preserve sākhavai, culture hi promote sāki kaji hila nathum matailāk kahaili pa. Kaja hina nathumna anaongarālila, akhama anaongarālila tammiki kaji shimkhurli, sopam khikhalila. Ache are tuihān chānhan, khararnaobingli kathāda sā, matuira kathāda sāra kaji khikha tamkhami khikha ojā chiva, shimli pamlaga naongarāli, naoshinaobingli tamkhami khikha chi, shanaobing kachungkha chang sopam mayang haoda athum chi, athum pāngli kachungkha lei. Then chi promote sālaga ithumwui miyur hi, thāda hak, maikālāk eina khangkāsa, kala maikāngasaksa jiakha shanaowui pānglila kachungkha leida lei, hakmeikharda leida lei da hāngngai. Yang, then, arui hili, athang hili, shanao hili hāngda khalei hili, ithum Tangkhul shanaobing hiva, thāda ot kasā jiakhava mareklāk kaji, kala kathi kharing sākasā, ot kasāli arek masāla, masākhangai ni, ithum culture li, ithum ngashanli, chithāda zangrāshimao, aja yanglu, Tangkhulli leida khalei, avu market da sāda khalei hi. Avu market li pamda khalei shanao, preinaobing khikhabing chi atam akhali, athumla, city li zat kasāla kachungkha zangda khalei. Lairik tamda Shillong li pamkasā, oh, Delhi li, Mumbai li pamkasā zangda khalei. Athumla TikTok masākasāla maning, athumla, thāda, ta sālaga athumla okthui khida hi kuilaga zatkahaina, kha thālala, chithāda kuihai sālala, arui hili ung chieina, phuthuilaga, arui nao unglei chieina, athumwui sākasā chi nothā sāhailaga thāda, chithāda, kayā nemdala, tākashap, pangshap chila, Tangkhul shanaoli. Aja, avu market li pamda khalei hi, yanglu. Hi mayarnaobingva equal lei jite, hiva, aya, pat kathāda ina hi, aya, ithum council ningla thāda, aja ina hili kathāda hili hotel sāpamlukla, hili kathāda hi sāpamlukla, masāngaiwui. Thāda chithāwui, akha lei, thāda mi shanaobingva, athumwui shimkhurli sakta kakhui, naongarāli sakta kakhui, akharali sakta kakhui, kaji hi, thāda, yaoda, thāda nemmeikap kaji ot einala sākashap. Kala, kayākha, hard work chi, thāda athum sālaga, khikha nothā sāraila ringkhavai kaji, Tangkhulwui shanaobingwui kaping kapang hi kapai ni. Aja yanglu, Tangkhul khanuithotbing, shanao Delhi li, Mumbai li zatda khalei. nganuilakha shanaobing chi hili shipramli leida leilaga, anao khuikhuilaga, apā ngarāli khuikhuilaga, amei ngarāli pamlaga, chili khikha chili, order musu turu zāmi pam, zāthangmi pam, khi sāpamlaga, sākapai sāngakānhailaga, kangchok eina pamhailaga, machu a, thāda, tamang tingaina thāda, ayar ngaleili, maringpaithuda ayar ngaleili shoksa hai. Aja ayar ngaleili shokpamlaga, lairik katam, kaikha, like, ot sāmanlaga lairik katam. Kala ot sāmanlaga, thāda, nganaoda khalei. Apā ngarā, amei ngarā kayākha nganaoda lei. Delhili pamda khalei, Mumbaili pamda khalei, achonva ngarāna thakpamda khalei kayākha leida lei. Achonva ngarāna ot sālaga, achonva ngarāna ot sālaga thakpamda khalei, nganaopamda khalei. Kayākha boarding shosāpamda khalei chi. China wo chi. Shimli leida khalei chi, chi atam eina nganaopam chi. Arui chili ayarli apamlaga la. Arui machākha hi athum hi futuilaga akhara ngarāna tem chāluiakha, akharabing chili ungnao chi ja. Akharala ungnao, akharabingla nganao phara athum hi. Then Tangkhul shanaobingwui vangva, thāda ot kasā kaji hiya, nganuilakha eina thāda sākalaga, ashili zanghaoda, ashili pākhaoda, phukathui atam tharan athumna thāda hi shong shong thāda sālala. Akhama, phukathui shim kapan atam tharan, athum thāda, athumwui ot chi mamalaila, horsakta ungsā, ungsingkhui kashap. Ya, ana, saknā kahai lam len, anaongarā, Tangkhul shanaobingna naonganao kaji saknā kahai lam len. Maramva, athum hi, nganuilakha eina apā ngarā, acharva ngarā khikhabing khuikāsālaga, nao khuikālaga, shimkhurwui kasak avāling zatrumlaga, ot sārāshungkhaida shimkhur akha run kasāli, kathākhala kaji, theirāshumlaga, Delhilila, Mumbailila, apā ngarā, amei ngarā, kanganaonaolaga ungli. Chieina arava akhama phukathuili anao nganaoki kaji, akharala naola rāshao ma, akharala nao onkahai tālei jida. Akharana anao onkahai, ya, anao, thāda anao, chieina anao sāda, pulap eina anao eina nganao onkahai kachungkhala lei jila akhara. Chieina, chili saknā kahai lei. Chieina Tangkhulnaobing, Tangkhul shanaobing, ot kasā khamarei, kala athumwui kaping kapang hi thāda ningyānglāka, mayāngailāka. Aja thāda, aja zimiksho hi iya, chieina Tangkhul shanaobingli thāda, katomngailāka. So ithumwui alungli, ilila hāng, shanao masāna ili hāng no. Arui shanaobingna, ithum hi mayarnaobing eina ngaraichai, kachiwui khikha akhawui, hi ithum hi saksanglāk eina ngararda. Kha ara hili shanaobingna chila ngararra, nathum hi, la khangararla ngararlaga nathum khalattanala, nathum hi arālila kataora. Kaja, ina ngalākhuiura jiakhava, ya ngalākhuiulo, ngalākhuiulo, ta katao khiwuivang khala khuiulo jiakha. Yo, tāthangkhavai lam leithura, ta shanchon sāmikhavai lam leithura, shimli thāda, otram na lingthumikhavai hi da, rāhāng. Hai, nathum chi yonda lei. Iva ngalākhui hiya, washing machine loki chi maningmana. Kala rice cooker lo makathā maningmana ithum. Chieina, ina ngalākhuida hi tāthangkhavai khungki chi maningmana, kachon sākhavai khungki chi maningmana, kha, iva, leishilāk eina, ili ngarai kacha akha khunglaga ina okathui hili, ina kasā chili mapung phāmei, khavai ana kasā chili mapung phāmei, khavai da, chiwuivang eina khungki chi te i tāthangkhavai kachon sākhavai khungki chi maningmana ina la. Ta shanaobingna nathumnala, thāda hāngmana, nathumnala, nathum ngararra, ngaraichai da, laga nathum hi mayarnaobingliva, mayarnaobing shanchon sākhavai, tāthangkhavai nei da nathumna da. Chi khuiunglo, khuiunglo da, chila nathumna hāng. Ina hāngngaipana, thāda masālu, ya, chithā chi ithum, shimān mamān sāki kajina. Aja hi, hili, akharabingli, Tangkhulna, apreivali makachui jiakhava, chiva nikashipa maningte. Kha arui, chili, apreivali, apreivana, akharali yui, kachikathā chili, ulta masāmala chi, ulta chi yanglu. Akhava chiliva, kachipana, akhara, apreivali makhuibingli, mishanli, mishan. Ya ithum hili, thāda, chikathāla, ya, chikathāwui chāthi, yo, anao khapharā, ngalākhuira, ngalākhuilaga shimpan khi sālaga anao mayarnao mapharākha akhara ngarā ngalākhui zatkahai, ngalākhui zatlaga, oh, thara, thara, iwui aming haimira, khi khuli, khi thara khuiva khui, Varivarana ngathingki, thara ngathingki lam lam. Shanao pharāla, chi naoserra, chi naoserki ne, chi sokhamine. Kala akhama shanaona yangmeikharda, aja Tangkhul society li, shimkhur nganaoda khalei, amei ngarā nganaoda khalei, katonga kachungkha hi Tangkhul shanaona nganaoserda. Laga hili kaji mayarnaobing ngok trai zatda khalei, kachungkha zatda khalei te. Chieina arui hili tharā tharā phāpam chi akhama, chang, khangli atheng mui shai tharan. Chieina ina pa hāngpānava, chithāda maphālu, ngalākhuira, nawui aming chi, nawui tharā kazipra, kazipra kaji khikhala, chithāla masālu, arui ithumwui alung chi, society okthuida khalei, ithum hi akha eina akha thāda tongkhangarok kaji phāya, chang, arui, chieina ngasoda ina Tangkhul shanaobingli hāngngai akhanava lei lo. Ina hāngchin, aja hi ngalung, ithum yurwui chili, yurwui alunglila, Tangkhul shanao akhavā kahak kha, kailaga rank hakpaina pamlaga, ithum yurwui chānchaklila, pinglāk eina, thangmeilāk eina, hi, hithai, hithai, hithai da, mayarnaoli ngarumlaga, sāda mashokrarthu lei. Kala chi, sāda nathum city kahakli, lairik tamkhuikhuilaga, lairik kathem them leilaga, nathum sāda chi shong mai mangreilākthu lei. Kathem them mayarnaobingva shong shong thorala, khanuithotli ara zatphok hai. Shanaobingla thorāpai, shanaobingla shokpai. Laga yurwui vangda pingpanglāk eina, ning chingrik eina, ningchānlāk eina kashok shanao thānna chi ithum theingai. Then chikathā chila phaninglu. Kala fukathuili akachangna dala makhuilu. Ya, okathuili kharā ina kahāngna, okathuili kharā hi ngalākhui khavai, futhui khavai kharā maningmana. Yang, kha okathuili kharāli chila zanga, kajimana. Kha chi khamataiyana, majilu. Kha okathuili kharālila chila mechanism akhana, chila zanga. Then chili kachi kaching thāda mapamlu. Then thāda, arui hili Tangkhulli khararnao mafukthuila, da zangda fute. Kha thālala ina kahāngna, mafukthui theida mahānglu athumlila. Athumlila, mafukthui humra da mafukthui ot mangā makup da, da hānglu jina. Ya mayarnaobingla chithā pamlu. Yang, fukthui ngalākhuili kasak khi leida. Kha ara chu panvāki kaji pa chi kasak. Yang, thāda ara tālāk eina pankhavā chi. Then, shanaobinglila kahāngna ina. Mayarnaobingva ithum, ina sāra jihai chi tamkhuilaga ina sāra da sākahai chi, chi chipamda da. Kha shanaobingva ngalālakhava tamkhui, tamda leilakhava, i hi sāra, hi sāra, sāra da, ana phaninglaga, marān tak kailaga pamlaga, awui kharin chi sāhailaga, da sāra da pamlaga, futhui kahaina, shimpan kahaina, akharana, akharawui posting li zatthuiya awui kali transfer akhala chili zatthu haora, or akharana kasā pam chili zatthu haora laga akhar shimli sāi ungpam hao, khi sālaga awui ngalālaga ana lairik tamda leilaga, ot sāda leilaga ana phaning sā, ana hi sāra da, ot sāra da ningrin ningthi lāk eina pamkasā chi, lam hangshini hangshat kathuk akhurli chi fuhailaga, chi futirailaga thāda mangmukhangai, fully mangmukhangai, mangmulaga thāda ungpam hao, laga thāda tamkhui tamkhui kailaga longnao, tangnaowui khikha kachi ungsālaga chi ungkup kahai, sāmeikapta, chi ungsālaga ungkup kahai dalei. Chieina kahāngpana, futhuihailala, shimpanhailala, nana sāra jipa jiva, kathi kharing mukla sāngasakngai. Chieina athumli khuikahaibing, akhara ngarābing chila, athumwui interest chi khikhala kaji yanglaga, athumwui interest chili thāda katomlaga, khi sālaga, awui sāshokngai chi sāshokngaranu da, thāda akhara chi chiholaga, free sāngasakyanglu. Chili ithumna tukna tihailaga, hai, ara nali na khuikahaina, lokahai da kamaina, yang shaongai shaora, ot hi masālu kha masāmana, lokahai nimda shimpan kahai, rasi sākahai chi, khalom nimna, chiva, rasi kasā kaji, nala half khuishokda, ala half khuishoklaga, chithāda atang akha rāsākhui nimda, da chieina chili, ala 50%, 50 zangda khalei. Chieina nana 100% nana lokahaila maningda, chieina mukthilaga, a hi, thāda commodity thāda masinglu, nawui singngai atamli, nana singngai atam masinglu, athumwui sākhangai ngalālaga, nuilaga phaningsā chi, ningrin chida, chilila, ana suitākahai atam chilila katomlaga, kathāda vāsāngasak chila da, thāda chi, katommilu kaji hi hāngngai. Yang, iva aja hi Tangkhul shanaobingli hāngngailāka, Tangkhul shanaobing hi athang khare speakers bingnala hāngngaida Tangkhul ngalā mathāya, o hi, acham aram, o kala ningrin leilāka hithāda, da, mashunglāka, chang sāda, chiwui vang eina, aja Tangkhul shanaobingli, miyur kaikhana, Tangkhul ngalā khuishapakha, khuikhungpa chili, athumli, khuikhungpa chili, hoktai kha, phālala da kajiva. Yang, kaja, chi khiwuivang, chi makeup sākathei vang maningmana, kala thāda hi shong shong kashon shong kateitei nao sanglaga thāda rot rākapamwui vang eina, maningmana, kala yak tarai kapamwui khikha thangkhameiwuila maningmana, kha Tangkhul shanaobingwui quality, kala ithumwui ngashan alungli sāran vāran theilaga, kitchen li pamkha kathāra, kala kharao mangāli kathāra, anivawui mangāli kathāra, khikha, chi kathei vang eina, chi athumna ningyāng khaungwui vangna, aman khalei chi chiwui vangna, ningyāng khaung chi, yang, chimni shi chi khira. Chieina ina hāng, ina ayar ngaleili city li zatlaga, yorla, Tangkhulna, Tangkhul shanaobing yur zat kateili phuvailaga, ithumwui function, Tangkhulwui function li hanhung atam tharan, kharā chili akhara ngarāli thānlaga kharā chili, akhara ngarāna ithumwui culture chi rāyanglaga athum thāda, khayāshilāk eina rai, kajiwui ya, athum chi kharinglāk eina rai, chipat tamram, chieina kachu kakhalatpana ana, tālāk eina vākharing atam tharan, athum hi culture leilāk kahai, sākhavā theilāk kahai, thasna theilāk kahai ya, miyurna da athum chi shānkhuihaira sāhaokida, chi rākazang athum kharing, khangachee rālaga athum khayāshilaga, ithum function li rākazang, rā theikhui. Kala aniva awova, inala yanglaga, shepshili phupharanu, mayangli phupharanu, miyur chā khangateiteili phupharanu, phukhavābing chila awova aniva ngarābing chi, ina katheibing chieina kala athum khayāshilāka, kaja, leikashi kachungkha lei, kajiva, miyur khangatei, chāmsāda shepshi alung, athumwui chili, thāda ichichā okathui awovala anivala, ichichā okathui khi kasā hi, thāda leikha ithumwuili, awo ani da sheba sālaga khi kasā theilaga, miyur, chikathā chi athum masamphangla rangda okathui hikathā, mi akhana mi akhali thāda sheba sākhami, leishimi kapam hi, thāda leila mo da athumna theilaga, ningyāng khaung china, aniva ngarā, awova ngarā, akharana, avani athumna leikashi chi, leishina da khangkum chi kachungkha thei, chieina ina Tangkhul shanaobing, ina ningyānglāka, chieina Tangkhul shanaobing, miyur kateibingna saklāk eina khuida leiya, kala nathumli kakhui atam tharan, nathumli khuiung kashap kaji atam tharan, nathumli miyur khangateina khuikashap, khuihung atam tharan athumna ningyānglāk eina pamda khalei. Chieina nathum otsak chi theilaga athum ningyāng khaungna. Chieina nathum hi paida mazatlu, nathum hi aman saklāk eina leida khaleina, nathumna ngoksang phāda khi sālaga, thāda aman paida mazatlu. Kha athumna nathumli ningkachāng tharan, athumna darkar sā tharan, nawui aman kasak chi theilaga, athumlila, shanao chiwui, Tangkhul shanaowui aman kasak chi, earn sāngasak kaji hi hāngngai. Kala Tangkhul shanao mahomeiranu, malingmeiranu, ningshihai. Meibokmili ningshilāk haira, nawui points bing chi shāserlaga chang, Tangkhul shanao long khalei mang maningla, Tangkhul mayar long mangla leishi ja, phāra laga chili, nana speech hi chang, nana khamatui chili, shanaobingwui heart matuishok hai sāsila. Chieina ringphānāya, I'm sure everyone have received what we hope for from Brother Amei Pakmi. Yeah, thank you so much. Continue to excel what you are good at. Ningshilāk haira nawui atam kala nana ithumwui ningkachāng darkar kasā chili meet sākhami chiwui vang. Arui ithumna rārāda khalei shanao long khangateitei kaziplila engage sārāsāra, chilila mathān tutup eina rāmatuimiluishitlu kaji chi hāngngaiya. Ningshilāk haira. Arui program kupsang mamānda leiya. Chieina arui hi ishiwui next program hi General Secretary Report 2019 to 2021 hi Rinchon Khangra awui eina khanganā samphangra, chieina ana atam khuimiranu. Shimwui eina, Ukhrulwui eina zangda khalei sāda network problem rākha Joint Secretary Thotungphi Horamna khangkhuimihaora, yaruina phaptāmilu. Rimeikapta Varewui mingli masotmida leiya. TSNLD term 2019 to 2021 wui phungvabingwui mathun sāda, yaruina katong khami manga eina Ngarum Saklongnao hina thuikahai term hili teomeikha initiatives khuida activities, events singkakahaibing chi Joint Secretary Thotungphi Horam iniwui mathun eina yaruili secretarial report hi chitheimili. Khare zingkum 2019 kala 20 wui alungli matailāk eina ishina event kathum khuikāya. Let's Talk About Mental Health kaji hina chuikui sālaga rimeikapta half day seminar hi mental awareness program akha organize sāya. Hi date 12 November 2019 li Lodi Road, Delhi li organize kasāna. Hiwui ngachai hili panelist khani rāzangmiya. Shruti Jha kala Soshomi Makang. Shruti Jha na Knowing More About Mental Illness kaji hili pheisin sālaga matuimiya. Kala kakhaneli Battling Mental Illness Together kaji topic hi Soshomi Makang ana ithumli phei ngalum chitheiya. Total number of participants is 74 rāngarumma. Kala kakhane event na International Women's Day 2020 hi tuikui Celebrating Creativity, Forging New Paths Together hi ishina 7th March 2020 li Police Community Center li, Delhi li runga. Hili topic hili, theme hili pheisin sālaga panelist tharuk rāngarummiya. Phangāna ishi Delhi li leida khalei successful kala leading women entrepreneurs phangā, kala chiwui eina, chili lāngda shimwui eina akhana kāngarummiya. Amingbing chiva Madam Soso Shaiza, Sonia Muivah, Ramsemla Shongzannao, Worthingla Zimik, kala Leya Phinao Ningshen, athumbingna Delhi wui eina, kala shimwui eina Ringnichon Vashum, Director UTWIM ana rāngarummilaga, ishi hi panel discussion khuikahai ngasoda, 14 stalls hi Delhi li leida khalei shanaobing, entrepreneurs bing, budding and entrepreneurs bing athumna kachichāwui sākathei, kachichāwui themsak khuirālaga stalls set up kasā hili athumli encouragement kasā sāda, Ngarum Saklongnaona certificates kala prizes hi ngarānmiya. Chiwui ngachai chili Zingrin, UTWIM kala Zimik Studio nala participate rāsāmiya. Event khani hiwui thili, thāda ishiwui khangachāwui zakmai theingaroklaga, offline eina samphanglaga kazip kasā khangarummi hina khanaowa ngasāwa ishiwui term hili. Hiwui thili kharāpa hinava kumpai kazip eina haophoklaga, aja rāshungda online platforms kateiteida shichinlaga ishiwui events bing hi virtually celebrate sā kala organize sāphok kahaina. COVID pandemic 19 hina maram sālaga offline wui eina online li switch kasā lung hili challenges la tarākha rāpapamma, organize kasā hila kala yaruilila kahap, hapkhano tarākhala face sāpamma, kha sāi chilala ithumwui plus point ithumna shānkakhui panava Delhi mang maningla, kha Delhi li kānshoklaga leida khalei ithumwui Tangkhul achon ngarā, chonao ngarā kala mayarnaobingla zangzanglaga, katongkha virtual platform hina platform akha sāmilaga ithum apam teiteida leisālala rākhangarum chi hi, hiwui vang eina ithum otsak khangarum samphanga. Chieina singers, performers, kala resource person ngatei ngateitawui eina shimshongwui einala tarākha zangmilaga participate kasā atam sokmi tarākha shānkhuiya. Kakathuma sāda ithum 8th TSNL li kumpai kazip hi, ajakum hi first time virtually khamayon mang maningla, for the first time three consecutive days khamayon samphanga. 25th, 26th kala 27th June 2020 li. Hili first 2 days khani chiva pre-recorded videos hi ishina ishiwui official YouTube channel li upload sāmiya, kala kakathuma chili Zoom webinar sāda organize sāya. 8th kumpai kazipwui committee members hi athum tharukna. Irene Zimik, Athalia Yazing, Chuimiwon Zimik, Skyrim Zimik, Homichon Ungkhai, Shangdon Chokungnao, ashi tharukna ishiwui kazip committee members sāmi, ajakumla ashi tharukna phungmi papamda leiya. Day 1 wui celebration marāranglakha 4 days earlier hi ishi hi awareness and demystifying COVID-19 kajiwui theme sālaga Doctor Healer Chithung kala nurses khani, Shangdon Chokungnao kala Yuripam Ramro, ashi kathumna hiwui matangli discuss kasā chili chairperson Yaoreiphi Horamna interview khuimilaga short video clip hi ishi rārada khalei kumpai kazipwui vangda awareness program, awareness video sāda release kasā samphangai. Day 1, 25th June li, mataimeikapta events kathum. Khareli Madam Soso Shaizana A New Normal kajiwui topic hi matuimiya. Kakhaneli Coping in Times of COVID-19, Stories from Delhi Homes kaji hi ishina shimkhur ngateiteida, naoshinao ngateiteidawui eina video compilation sākhuilaga upload kasā samphangai. Kala kakathumali khare Tangkhul Shanao Ngarum Saklong Delhi wui publication, e-magazine publication hi launch kasāla samphangai. Day 2, 26 June li Healthy Mind for Healthy Bodies kaji hina tuikui sāda speakers kathumna matuimiya, Doctor Healer Chithung, Yaopei Shimray, kala Shruti Jha. Chieina day 3 li North East Migrant Women Workers, Issues and Challenges Amidst COVID-19 hina tuikui sālaga Zoom webinar akha host sāya hithang honwui. Rāzangkhami panelist bing chinava Sonia Muivah, Felicita Shongva, Rose Asai Shimray, kala Remei Ngamarchang, ashi matina ithumli discussion sāda ngasolaga question answer hour eina rākatommi. Khare zingkum 2019-20 wui alungli ishina Delhi li leida khalei Tangkhul organizations ngateitei eina collaborate sālaga event khani dailak eina shukhuingarumma. Khareli Luira Phanit hi 15 February 2020 li Tangkhul Naga Society Delhi kala Tangkhul Katamnao Long Delhi li ngarumlaga host kasā samphanga. Luira Phanit hi ringphālak eina khamayon samphanga. Kala kakhaneli kachikathā anonymous donors na ishi Ngarum Saklongnaoli approach sālaga nganuilak eina leida khalei naobingli khanganao kala avungra challenges tarākha face sāda khalei Delhi wui alungli leida khalei athumbingli ngachonngai, ngachonkhangaiwui donate sāmingai da ithumla approach kasā tharan chili Ngarum Saklongnao hina ithumwui sākashapwui alung chili 15 mothers li identify sāmilaga donation chi vāshung khangasak sharuk samphanga. Khare kum chili GBM khani leiya. Khare GBM china 17th August 2019 hi Hotel Southgate, Green Park Extension li hold kasāna. Kala hiwui speaker hi, hiwui chair, ishiwui speaker Eliza Rumthao, ana chair sāmi session hi. Zingkum tarākhawui alung chili ithumna mazangranglakha matheikasā kala yarui tarākhana theipapam leira, makatheila zangsākha, Yanret hi, Yanret kaji hi mangavāsāmana. Kha ishiwui Yanret committee chili themlak kahai shanao, Tangkhul shanao tarākha zanglaga, shimwui Tangkhul Shanao Longwui katom khami kala guidance wui alung chili Yanret kaji hi athumna mathālak eina kapishokmilaga, for the first time Yanret pākhangarum kaji hi ishiwui first GBM li pākhangarum atam samphanga. Hili Yanret committee convener Themichon Ramsan ana lead sāmilaga ithumli Yanret hi chithang honwui eina haophoklaga, achi rāshungda Yanret hi follow sālaga, hina ishi foundation sālaga zatrāshungda khaleina. Kakhane GBM china 7th March 2020, hila Kingsway Camp li hold sāya. Hi Doctor Aton Munglengna chair sāmiya meeting hi, kala matailak kahaiva 8th Kumpai Kazipwui committee kapangkakā china chithang honwui agenda ngasāya. Ishiwui virtually plus offline meetings katonga ngarumlaga, TSNL li executives bingna 11 meetings, kala former executives bing, Aton Munglengwui team eina akashida samphangngarumma. Kala ishiwui advisors bing eina meeting khani, area coordinators bing eina meeting khani, kala ishiwui Tangkhul Shanao Longwui president, Madam Veronica Zingkhai, anala kangarumlaga, ithum eina khararchan sākhangarum atam meeting akashida samphanga. Kala chiwui thili online platforms eina haophok tharanva Zoom meetings hi committee bing eina more than five times pamngarumlaga ishiwui meetings hi thāda kupsanga. Fundraise activities sāda ithumna traditional Tangkhul handmade earrings eina kongsang, kala sirā rakhongwui chili powder, kala reed baskets, membership fees collect kasā, kala donation for COVID relief fund hina ishiwui main fundraise activities sāya chikumwui. Khangatei zingkum hiwui lungli TSNL lina apong kateida khangachon mikahaibing chiva khanang kazāda leida khalei shanao kala shimkhurbingli visit kasā kala teomei khamangla lala eina khangachon kaji hi vākashung samphanga. Kala condolences, kānthuikahai mibingli condolence li vākhangarum, kala lala eina teomei khangachon kaji hi sharuk khuila samphanga. Kachikathā member na domestic cases na maram sāda khangachon pokharāli yangsangkhami privilege la samphanga. China 2019 to 20 wui china complete sāhaira. Kakhaneli, kakhane zingkumli ishina 2020 kala 2021 ya chira shungda matailak eina sākahai events bing mati leida lei. Khareli, Living in Times of COVID-19, Uplifting One Another kajiwui online Zoom talk hi 26 September 2020 li Reverend Zaklei Kaping, Pastor Phungyo Baptist Church, ana key speaker sāda rākatommiya. Kakhaneli, Lansin Practicing Saving and Investment kaji hina tuikui sālaga Zoom webinar 31st October 2020 li organize kasā samphanga. Hiwui main speakers khaninava Gloria Shaw, ana spiritual investing kajiwui topic li base sālaga Deuteronomy 10:14 wui Kala kakhaneli Ratna Rathore na saving and investments kaji hi banking wui through eina personal savings wui point of view einala ithumli rākatom miya. Kakathuma event hina exploring our resources together, monetizing skills and generating income kaji hi ithumna Zoom webinar akha organize sāluiya, hi 6th February 2021 li kasāna. Hi matailāk eina six entrepreneurs rāngarumma ithum ichaili, city ngateiteidali pamsālaga, ara shimshong unglaga, shimli base sālaga successful sālāk eina resources explore sālaga kala ishiwui tuikui hili chālāk eina ringchitheida khalei shi tharukna ithumli rākatom miya. Amingbing chiya Denoson Pheirei, Sima Awungshi, Ngayao Kashung, Zainori Nangkang, Lino Jajo, kala Ungpanla Raman, ashi tharukna rāngarummiya. Khamate kala khanaowa ishiwui major event hina International Women's Day 2021. Hi 6th March li chila Zoom webinar eina celebrate kasā samphanga. Hiwui main theme nava Women in Leadership, Achieving an Equal Future in a COVID-19 World chi hina tuikui sālaga, matailāk eina speakers khani rāngarummiya. Kengu Zuringla, ana Women in Leadership, Achieving an Equal Future in a COVID-19 World ishiwui tuikui chi meikhaimiya, kala kakhaneli Miranda Lungleng, ana Calling in Leadership kaji hina tuikui sālaga ithumli rākatom miya. Chiwui thili discussion hour kala question hour la tarākha leingarumma, participate sāmihai katongali tarākha ningshiya. Ithumna events kayākha hold sāsālala, yaruina marāzangmikha kala yarui maleikha, ithum event hold sākahai akhala mapung phārarmara. Chieina kakhane zingkum hili ishina collaborate sāhaila, collaboration wui alung chili organize kasā akhanava Zoom consultation meeting on COVID-19 kaji hi 14th May 2021 li TKLD kala TNSD wui organizers bing eina ngarumlaga khuikāya. Hiwui panelist khaninava Leishiwon Vasha kala Dr. Shomi Raman, ani hina panelist sāmilaga testimony hi Yarui Phanghaoreiwui eina nganālaga, ithum hina khanaowa collaboratively organized event akha ngasāhaowa. Kala GBM kum hi, kakhane kum hili GBM khani shit leiya. Kharevana 29 August 2020 hila Zoom li leiya. Zoom li organize kasāna. Session va hi Mawon Suiwuiva, Deputy Speaker, TSNL li ana chair sāmiya. Kala matailāk eina presentation of the events for tenure 2020-2021 wui maramli ithum ngahei ngarumma. Kakhane GBM hi achonthang cham sākahai 19th June li sākahai, Google Meet shichinlaga sākahai, election of new executive members for the tenure TSNL li 2021 to 2023 kaji hi Dr. Aton Mungleng ishiwui election commissioner ana chair sāmilaga khanaowa GBM ngasāhaowa hina. Kala achiwui kakhane zingkum hili ishina numbers hi, number of meetings held online hi executives bing phangāshi pamngarumma. Kala advisors bing eina kathumshi pamngarumma. Kala thāda Varewui lumashan phei alung chili ninth kum pai kazip pa hiva committee bing eina physically samphanglaga otsak ngarumlaga achiwui kum pai kazip hi organize sākhavai kala chili katom khavai kaji fundraise kasā hila, home cook meet hi fundraising activity akha sālaga chi kasāla samphanga. Kakhaneli donation drive chi aja kumwui chapchāda COVID relief fund hi drive chi sāpapamma. Zingkum hiwui alungli TSNLD na apong ngateiteida khangachon mikahaibing chiva, kharewui thāda, kharewui kumwui thāda, kazā khanangda khaleibing, chotchāngda khaleibingli visit kasā kala lan einala contribute kasā kala kānthuikahai matailāk eina aja second COVID wave hina maram sālaga kānthuikahai families bingli teomeikhamangla lan eina khangachon kajipa hi shuruk kakhui samphanga ithumna. Aja ngachang sanghaoki kaji TSNLD term 2019 kala 21 wui phungubingli date 22nd June 2019 li install sākhamina. Kala hi kumpai kazipli install sākhami chili lāngda church, TCD church kala TCFD church na ithumli mathālāk eina Varewui tuili ngasunlaga sokhami milaga haophoka. Laga ajala seihā eina kupsangkhami kachangkhat ningshinaiya. Ishiwui term hiwui alungli team akha sāda otsak ngarum hi advisory boards member phangā, kala ishiwui functionaries, speakers khani, executive members 10, coordinators makada phangā, chikhi hibing hina. Kala aja yaruili apologize kasā eina ngasoda, saklāk eina ishiwui, ajawui term wui phungvu shimkhurwui mathun eina yaruili chitheikhangainava. COVID-19 pandemic ajawui 2 years alung hili, hiwui challenges, hiwui alung hili, ishiwui auditors kala financial secretaries, ashi mati hi pamngarumlaga physically sit down sālaga audit kasā atam masamphangpairarthukida, aja hi financial report hi manangrarthure. Chieina kathākwui lungli athumna pamkhareo, audit sākupkhareo, yaruili chitheimilākra kaji hi ithum shong eina hāngkhangaine. Ningshilāk haire. Athang chi atam chungnala khuihaire, kathāla yaruina kapheomilo. Ishiwui chairperson Yaoreiphi Horami tarākha ningshiye. Ana ajawui term hi phungrākhami maningla phungvāmiluiki kajiwui mayākhami alung chili, chiwui commitment alung chili shokhaoki kajibing ithumwui mathun sāda achon Yaoreiphilila ningshi tarākha mingaiye kala ithumwui matheikhavā, ithumwui mavākashung kayākha yaruina thāda kapheomilo jila hāngngaiye. Apong tarākha eina Ngarum Saklongnao hina mavāshung kharar, mapai khararla tarākha leisāpamrei kathāla. Ithumwui khangazanwui alung chili thuikahai election committee kala thuikahai phungvabingnala kha atam kachida katom rāmi term hili. Anytime phone call kasā, anytime athumwui thuikahai atam chili challenges face kasā, chithāda advice kapo atam chitharan chili mathānda thupaina atam kachida ithumli katom khami chi. Chiwuivang tarākha ningshiye, achon Celesta wui eina haophoklaga chi rāshungda phungmikahai phungvabing nathum saikorali ishiwui mathun eina ningshimi ningshida leiye. Kala rāzangkida khalei phungva shimkhur, achon Yaoreiphiwui new team lila all the very best. Kala atam kachida katom michingre kaji hi ithumwui mahut sāda hāngkhangaine. Term hiwui alungli teomeikha thuikahai pheikar, singkahai events bing hili, TSNLD members bing, kala well wishers bing, yarui nathum avavawui katom khami maningla mapung maphā sāmara kaji hi yarui mangāli kala Varivara mangāli nathumli hāngkhangaine. Sākahai saikora hi Varewui lumashan khami alung chili teomeikha manglala thāda ithumli pheikar kakhui khangasak kaji hi ishiwui team na shānkhuilāke. Kala masot saikora Vareli vāranu kaji hi hāngsangngainaowe. Ajawuili online events hold sākahai katonga chi ishina sākashap eina tangda video recordings la khuilaga ishiwui official website, I mean, official YouTube channel li sanghaida khaleine. Chieina links bing hi achakumwui e-magazine eina ngasoda, achakumwui, hopefully, e-magazine chili links bing katonga sangmire, yaruina details eina chili access sāmipaire kaji hi hāngkhangaine. Saikorana chingri eina nganākhami vang ningshinaire. Chon khangarāli ningshilāk haire, detail sālāk eina theikhangai report katonga khami chiwui vang. Ajava pandemic marāranglakha activities eina rākahaiwui activities hi compare kasā tharan ina kaphaningli pandemic atamli activities chunglāk eina khuikahaire kaji chi shānkhuida lei ko. Arui rāda khalei tenure kathar executive bing kala advisory board bing nathum ot sākhangarumli malingkhamei, ringphākhamei, kashungkhamei society organization ngasāranu kaji chi iwui shong eina hāngngaida lei. Participate sāmikahai saikorali Varivarawui sokhami ngasāranu, kala kathāda hāngra, nganāmida khalei, kala hili katongailāk eina rāzangmikahai, nganāda khalei audience bing, nathum mazangakha ithumwui kazip hila mapung maphāki kajine. Chieina nathumna rāzangkhami chiwui vang ringphāye, nathumwui katomkhami chi ithumna shānkhuilākda lei kaji chi iwui shong eina hāngkhangaine. Thāda ithum kuimashun zangda kupsangwui seihā sāsiyo. Kazing ngalei kasā Tangkhulwui pangshapa, reikhamataiya kazingramli khaleiya ithumwui Avā, nawui mingli masot chikatli, kala nawui mingli khorumli. Vare, aja zimiksho, Vare, arui atam hitharan, Tangkhul Shanao Ngarum Saklong Delhiwui kachiko kakapaiya Kumphei kazipwui service li nana rāzangmida, chingri vare eina kupsang khangasakwui vang nali ningshiya, kala nali masot chikatli, Vare. Atam kachida shanao long hina, Vare, na athumwui ot kasā yayava hina nawui wungram tekmatei khavai ngasāranu, kala makathuka chili athumna chichimida, mirin shongzala mathāmeida zat khavai, Vare, athumli nawui ningyāng pangshap chi milu da nali kaoda kaponei. Meeting hili nana rāzangmida chingri vare eina kupsang khangasakwui vang nali ningshiya kala nali maso chigatei. Atam kachida nawui ming china khareiya kala khamung ngasāranu. Saikora hi Avāva, Anaomayara kala Manglā Kathara nashi kathumwui ming singda seihā kasāna. Amen. Amen.